jotono yakno soi khainai, chwng kuchugo tisana bagwi. Bwskango belek belek khe din tongkha, tei ukuli bwkhorogo rohordi baksa. Aboni bagwi chini Hello, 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 hello. Amani tini bai 43 bosor wngkha. Aboni bagwi belai khatong khaja. Tini belai tongthokni sal. Chini ADC mamani tini bai 43 bosor wngkha. Tini chwng jotoni sio 23rd August 2026. Tini ni o salono chini chwng Sixth Schedule ni sal hwnwi eba chini TTAADC manmani sal hwnwi 43rd Foundation Day palijak tongo. O salno rwgwi chwng tini TTAADC administration chwng chini Khumulwng hatini simi chini je o TTAADC foundation eba TTAADC manthani je choba khlai chwngno o rights rwthani je aswk lorai chwngno je o manthai manrwmani o heroes rokno bo o warriors rokno bo chwng mala rwnai, khum rwnai tei bongno borom yapharnai chini statue o. Chini borom gwnang, chini Sir Samucharan Tripura, chini Nobendra Jamatia sir, chini Rao Kumar Reang, tei je statue sara bo je choba khlainai chini borom gwnang Sir Harinath Debbarma. Tei kwbangma warriors tongo je chini borokni bagwi choba khlai je o ADC manthani onek lorai khlai. Hwnkhe tini no salo no tei kaisa chwng tini ni o salo omono message rwna muchungo je chwng jotono teibo manthai mana khe teibo chini land rights hindi, chini constitutional solution hindi tei bibhinno je manthai sokthai manthani chwng teibo choba kwrak ma khe tei bishes koira chwng jotono thansa ma tongnai, karon khe chwng thansa khe tongkhe se chini manthai sokthai mannai. Omono message tongnai joto lukurokno tini no Foundation Day ni salo jotono kha kaham yapharo, hamjakmung yapharo, tei thansa tongnani message no tonwi no chwng jotono bubagrano khubui phan mani. Tini ni je pandao, tini ni je pandao bobo hai khe luajijak kha je ADC manma salno twi je palaimani bo. Tini chwng joto sub zonal wise no palijak tongo omo. Hingke tobo chwng headquarter level o chini administration bai, borokni chini Sipaijala zone tei West zone miliwi chwng oro kotorma kaisa rally khlainai. Rally khlaimai yagulo je thaising bwsaka chini je heroes tongnai, je warriors tongnai, je o ADC manthani je choba khlainai rokno chwng borom yapharo. Mamani o 23 August tini hai salano Bharatni Parliament ain sabha kaisa MDC rok, MLA rok, tai ex EM, ex MDC. Amoni bagwi chini misil turuk turuk EM CK Jamatia tai MLA rok, MDC rok ha dophano hamjagwi tini chwng belai tongthokni sal. Dophano hamjaknai, hano hamjaknai rok, dophano hamjaknai rok, tini hai salo o ADC mamani bwswk. Khopangno mechenwi chwngno baksa himwi tongo chini ha tai dophano Bharatni Songbidan Parliament o pass wngmani sal tei saklaimani sal, o tongthokni salo joini belai tongthokni sal, chini okrarok, chini okrarok belai uanama singcha. Satungo satung himya khaiwi, dophano hamjakma bagwi sakni kolom twi khiklaiwi turuk turuk se misil phai tongo. Tini hai salo chini borok sabo khiklaiwi chwngno yapharwi kwlangkha o sal. Borokni yapharma sal chwng manwi belai khe tongthokjak. Aboni bagwino tini hai salo ha tai dophano hamjaknairok. Ha tai dophano hamjaknai, sakni kolom twi khiklaiwi borok himwi tongo, borok turuk khlainai borokno jotono. Hajani takhurok chini misil turuk turuk khe. Chini EM tongo, Honorable EM tei Honorable MLA rok, MDC. Hello, check, hello. Age ni chini leaders rok bono bo tongo. Chwng bwskango thangna nangnai chini mai, aboni bagwi norokno kobokjago. Bondo. Borom gwnang Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, tai Bipin ADC ni bagwi choba khlai langya hinkhe, tongmung bono ADC ni bagwi. Belai belai hambai chini takhuk Anil no, bo naithothok khe sabwi khalai thangkha. Tabuk welcome sir to deliver welcome address. আমাদের মঞ্চে উপবিষ্ট মাননীয় সভাপতি, এবং উপস্থিত x MDC, x MLA, গণ্যমান্য ব্যক্তিগণ, আমাদের প্রিন্ট ও ইলেকট্রনিক মিডিয়ার বন্ধুগণ, শ্রী পূর্ণচন্দ্র জমাতিয়া মহোদয় উপস্থিত আছেন। Jotono oro tini manjak phaikha MLA Ranjit Debbarma. TTAADC Foundation Day no palijagwi tongo. Tini chwng sio puila kaisa kotorma rally ni madhyome chwng je chini heroes tongo, je warriors tongo, statue tongmani oro phai khumui tabuk chini bokta rok ekjon kok salaikha. Obono tini o Foundation Day no bagwi joto hachal sampani phainai joto ani khajani takhuk tei bukhukrokno kha kaham tei hamjakmung yapharo. Aswk sapung sapungo mechenwi norok je o pandao phaimani norok paikhe hambai. Tini o pandao chwng sio, chini o pandao phaimanjak khaikhe chini ARC ni member, chini borom gwnang sir BK Rangkhol. Tai oro phaimanjak khaijak chini hasteni MLA, chini borom gwnang sir Ranjit Debbarma. Tai oro phaimanjak khaijak chini TTAADC ni Honorable EM, borom gwnang CK Jamatia. Tai chini MLA Biswajit Koloi, tai MDC Suraj Debbarma, tai haino chini former EM, chini sir Rangkhol Debbarma, chini MLA bai Swapna Debbarma, tei MLA Gita Debbarma, MDC Gita Debbarma, tei chini former EM tongo, MDC tongo, tei joto officials, tei joto lawairokno ang kha kaham tei hamjakmung yapharo. Omono sanani kok khai, je TTAADC ni bagwi je choba khlainai joto chini heroes tongo, tini no panda bisingtwi chwng bono borom rwlai, khum rwlaikha. Tai tini no panda jodi kunu kruti tongkhe, next time o chwng omo teibo songsodhon khai teibo hodom hodom khe kaham khe palilainai. Tai tini onek satung chwng jotono sio, satung ni bagwi rally khaimani yagulo khum rwbai chini oro chwng kaham khe achukthai rinani bagwi satungo onek kosto wnglaikha lukurok. Omono joto hachalni phainai lukurokno, joto bumarokno, siklarokno, joto okra chakrarokno ang nakar sano, nongno satung jorao kaham khe achukthai rimaliya. Tai bosoro chwng chini o TTAADC Foundation Day khai phuru chwng teibo kaham khe organize khlainai. Omono sana muchungo teisa, chwng jotono TTAADC manma bai simi chwng chini je total full je chini nijini hao chini manthai sukthai chwng maya kho, omoino tabuk chwng chobao tei hema nokhoro chini TTAADC administration o bo aswk power kwrwi khe chwng joto sio. Direct funding kwrwi kho, land rights kwrwi kho, tei kwbangma chwng onek kisu issue ono chwng tolao nokhorjak. Kintu omo je administration tabuk o je chini limitation ni bisingtwino jesak samung khlaina nangsak chwng chini lukurok bai khai tongo. Obono chwng jotono swmai ma tanglainai tini Foundation Day ni salo. Chwng chini haste bubagrani logi tonglaiwi chini je manthai sokthai ni bagwi je constitutional solution ni bagwi chwng teibo kwrak khe choba ma khlainai. Chini Draft Kumar Reang, chini BK Rangkhol, chini borom sir Harinath Debbarma, chini Narendra Jamatia, Sama Charan Tripura, tei kwbangma amtwi leader tongo, bo thaising chini boktarok sai kwlangkha. Bongni yaktwi chwng TTAADC mankha. TTAADC tini Foundation Day khlainani bagwi chwng ma khlainai. Tini borok hai heroes ni bagwi, borok hai warriors ni bagwi. Omono tabukni o generation no chwng sana muchungo. Tabuk chwng ang o TTAADC ni CEM wngwi, CEM wngwi ang kokno muchungo hasteni joto lukurokno. Chwng chini o generation bo, bongni generation chwngno ADC mankha, tabuk chwng bubagrano logi twi, bubagrani leadership o chwngbo chini o generation bagwi, chini lukurokni bagwi chwng mungsa mungsa tubui phunuknai, chwng je bagwi choba khlai tongo, kubui khe je choba khlai tongo, chini constitution solution bagwi je choba khlai tongo, omono chwng kubui khe bwskango aphuru tongnai, omono chini joto lukurokno koinai, jotono chwng thansa ma tongnai, ek ma tongnai, je chwng aswk tola khiklaijak tongmani, je aswk chini nijeni hao chini kunu khomota kwrwi tongmani, odik khomota kwrwi tongmani, chwng omono TTAADC administration o chwng odik khomota tubui, more power tubui, constitution solution tubui, direct funding tubui, land rights tubui, chwng jebo chini chobano bwskango aboni ma tlangnai. Omono tei bara kok saya, tei tei waisa tini o 43rd Coronation Day o jotono kha kaham tei hamjakma yapharwi ani o kok sanani mungsa jotono hambai.